Hola, muy buenos días amigos curiosos del mundo 2.0. Soy Mercesori y hoy vengo a hablaros de un cubo fidget tipo spinner. ¿Estáis listos para verlo? Pues allá vamos. Bueno, pues en este caso vamos a hablar del cubo fidget de Poker. Abrimos la cajita y nos encontramos el cubo muy bien precintado y unas pequeñas instrucciones que nos dice qué hace cada una de las cosas. Vamos a verlo. Vale, este es el cubo. En cada lado tiene un objeto, tiene una textura diferente y vamos a ello. La superficie de abajo, además de servir para apoyar el dedo, tiene una textura suave. Luego, esta tiene una ruedecita para ir girando y tiene 3 muestras también que van girando, que hacen un poquito más de ruido y son más rugosas. Luego tenemos esta parte que lo que hace es que le puedes dar como vueltas. Por otro lado tenemos los 5 puntitos que se clican. Puedes clicar uno, puedes clicar los 5. Arriba tenemos una especie de joystick que puedes pulsar o puedes girar. Esto ya depende de cada uno. Y luego tenemos un interruptor para encender, que sería como encender y apagar, que esto en casos de top pues igual nos ayuda. Como veis, este fidget spinner es bastante completo. Puedes hacer varias cosas a la vez, según el nivel de estrés que tengas. Puedes estar tocando la ruedecita mientras mueves el joystick, pulsar el interruptor mientras aprietas los 5, ir girando, que no hace ningún ruido. Y nada más, espero que os guste. Y bueno, si os ha gustado el cubo fidget, debajo del vídeo en la descripción os dejaré el link para que lo compréis, no tiene mal precio y es muy divertido. Pues nada más, nos vemos en el próximo vídeo. Hasta luego.